fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do, that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah bitch I ain't lazy. Track after track, I work on the shit daily. Pass me the jack, right as fuel. Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj odwiedzimy wielkie Hurghada Grand Aquarium. Jest to jedno z największych atrakcji tego typu w Egipcie oraz jest uważane za jeden z największych krytych akwariów na świecie. Akwarium znajdujące się w Hurgadzie zostało otwarte w styczniu 2015 roku i zawiera blisko 3,5 tysiąca m2 przestrzeni zbiornikowej. Jest domem dla ponad 1200 pojedynczych zwierząt i 100 gatunków. Czy jest warte odwiedzenia, przekonacie się sami, ponieważ bardzo dużo udało mi się nagrać i praktycznie wszystko co najważniejsze macie w moim filmie. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion, even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there.
Wycieczkę można chyba zamówić w każdym hotelu w Hurgadzie. My mieliśmy pobyt w 3 różnych i w każdym była taka możliwość. Cena biletu dla dorosłego kilka lat wstecz wynosiła około $30, wraz z zabraniem nas spod hotelu oraz z powrotem. Ja będę nagrywał i robił zdjęcia czasem. Pyton. Ale ja wiem, a co to jest? Pyton. Oczywiście jeszcze warto mieć na uwadze, że największą atrakcją tego dobytku jest karmienie rekina, a raczej rekinka i innych pływających, które odbywa się co jakiś czas, więc warto zorientować się w jakich godzinach to jest i postarać się załapać na pokaz. Oczywiście u mnie go możecie zobaczyć bez wychodzenia z domu, także zaoszczędziliście i dzień i ponad $20. It's okay. W środku możecie sobie robić zdjęcia i nagrywać bez przeszkód. Cały czas obok nas idzie przewodnik i opowiada po trochu o kolejnych ważniejszych miejscach. Oczywiście na samym początku zbierania grupy przewodnik wycieczki pyta się, w jakim języku większość mówi i wtedy umawiacie się na rozmowę w danym języku. Najczęściej jest to rosyjski albo angielski. W środku znajduje się również mini zoo, w którym znajdują się żółwie, krokodyle, flamingi i inne zwierzęta. Dodatkowo w drodze do tego, nazwijmy, mini zoo, stoi na moście pan, który robi zdjęcia za kasę. Wiadomo, że dzisiaj już każdy ma swój aparat ze sobą i mało kto korzysta z takich form zdjęcia. No ale jakbyście cudem nie wzięli telefonu z aparatem czy czegoś innego, to jest jeszcze okazja zrobienia sobie pamiątkowego zdjęcia u niego za około chyba $10. Patrz.
Co do mini zoo, to widziałem już kilkanaście takich i wszystkie bardzo do siebie podobne. Jedyne co tu wpadło mi w oko to krokodyle, a tak to nic specjalnego. Nie będę lał tutaj wam wody i szczerze spodziewałem się czegoś dużo lepszego. Jeżeli słyszę, że jakieś miejsce jest jednym z największych na świecie, to mam pewne oczekiwania. A tutaj dosłownie poza tunelami z rekinami i karmieniem nic specjalnego nie było. Oczywiście nic, co by było warte tych pieniędzy i straconego dnia. Owszem, jeżeli jeszcze nigdy nie byłeś w takim miejscu, to spoko, możesz iść. Ale jeżeli chociaż raz widziałeś rekiny w innym akwanarium, to szkoda tego czasu i lepiej poświęcić ten dzień na inną atrakcję w Egipcie. Tu już nie chodzi o te kilkadziesiąt dolarów, ale niestety o dzień stracony na nic specjalnego. Ale oczywiście to tylko moje odczucie. Może się mylę, ale to już każdy sam niech oceni. ماشي. طب استنى الطريق زي ما انت. بص لي يا يوسف. انا على الصوت. Masz sobie... Wycieczki z hoteli odbywają się z samego rana i jeżeli pojechaliście na to akwanarium, to już po powrocie nie załapajecie się na nic innego. Za plus mogę jedynie uznać to, że wycieczka miała trwać około godziny, a pan w ogóle nie patrzał na zegarek. Dosłownie każdy miał tyle czasu, ile potrzebował. Oczywiście cały czas pytał się, czy idziemy dalej i czekał na ostatnią osobę, nie poganiając jej. Pod koniec podziękował i wsadził nas w odpowiedniego busa, który rozwoził każdą osobę pod wskazany wcześniej adres. Tu muszę powiedzieć, że rzeczywiście Egipcjanie mocno dbają o turystów. Zauważyłem to nie tylko podczas objazdu, ale również i w hotelach. Oni naprawdę robią co mogą, aby wam dogodzić. Oczywiście czasem będzie to za kasę, a czasem w ramach wykupionego już pakietu, ale widać, że robią co mogą. A jak czegoś nie mają, co chcecie, to będą chodzić nawet pół godziny i szukać kogoś, kto to ma. Ja tak miałem po przyjeździe do pierwszego hotelu w Hurgadzie. Akurat ten hotel był dosyć na uboczu, a wręcz daleko od centrum. I oczywiście zachciało mi się piwa, ale wiadomo, jako Janusz nie będę szedł po browar do hotelu, tylko idę na miasto, bo taniej. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, że nie sprzedają oficjalnie piwa w sklepie. Albo nie tam, gdzie ja byłem. I tak zanim znalazłem sklep z alkoholem, to pierwsze ujrzałem jakiś kiosk z pamiątkami. Wszedłem do środka zobaczyć, co tam mają, a tam pan po kolei zaczął zapalać jakieś kadzidła, puścił muzykę i zaczął parzyć mi herbatę. Ja sobie myślę, okej, ja tu tylko luknąć wpadłem. A więc zaglądam po pamiątkach, a ten już daje mi herbatę.
Ja mu mówię, że dziękuję, ale nie chcę, bo tylko wpadłem zobaczyć co ma i w ogóle idę po piwo. A gościu mi mówi, że nie ma problemu, że herbata za friko, a piwo w okolicy i tak nie kupię w sklepie, ale on może załatwić. No to ja sobie myślę, no okej, powiedział, że 3 dolce od piwa i załatwi. No to se myślę, no dobra, no co mi tam, wezmę 4-pak, dałem mu dolary i wyobraźcie sobie, że chłop zostawił telefon i mnie w tym sklepie i wyszedł. Wiecie, ja jestem uczciwy i nigdy bym nikogo nie okradł, ale chłop zostawił wszystko razem z otwartym zapleczem, pamiątkami i nawet kasą za ladą i nie było go z 10 minut. Potem wrócił z zimnymi browarami i resztą w egipskiej walucie. A ja mu mówię, że potrzebuję resztę w dolcach, skoro mu dałem dolce. No i znowu idzie na jakieś kolejne 10 minut. Nie wiem, może mi tylko się taka akcja przytrafiła, ale zdecydowanie za bardzo ten chłop ufał ludziom. Oczywiście przytrafiały mi się różne inne sytuacje, ale ta jakoś mocno utkwiła mi w pamięci. Wiadomo, że my turyści jesteśmy szybkim i łatwym źródłem zarobku dla nich. Egipcjanie bardzo dobrze uczą się słów z danego kraju i już na dzień dobry jak słyszą jakieś znane słowo, to zagadują w danym języku. Ba, nawet w jednym sklepie z pamiątkami był pan, który biegle mówił po polsku, bo studiował w Krakowie, ale za to nigdy nie był w stolicy Egiptu. Batman. Często usłyszycie taniej niż w Biedronce albo taniej się nie da. Co do cen to naprawdę bywa różnie. Wspominałem już sytuację z Abu Simbel, gdzie zadowolony udałem ponad 40 dolców, myśląc, że zrobiłem interes życia, a okazało się, że kupiłem badziewie warte po dolarze za sztukę. Niestety często Egipcjanie zawyżają ceny dla nas na dzień dobry, żeby mieć z czego zjeżdżać, bo w końcu fajnie jest słyszeć, że coś jest warte 20 dolców, a nagle dla nas jest super cena dnia 10 dolców, albo jeszcze taniej. Żółw. Patrz jaki wielki. Tak my dzisiaj oglądali. Nie widać go. No, mnie też. Nie widać.